Yamin sa valentía, yamin sa valentía, Hintay nga di ganda, ang sarap mo ken Jesus, nariti kapya. Itir hitay nga di ganda, di kinatan mo na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Nakabsat ririnaan tayo ti oktaba ti panagungar, ti epekto ti panagungar kada tayo. Kastamot nga lagip tayo ni San Marcos Evangelista nga isong agpiesta nga itang aldaw. Dawaten tayo ti panangibabaet na, tababaan ti panaka riinana ken Kristo nga nagungar, marina tayo kumamet kat maibiyag tayo iti inaldaw. Iti panagbiag tayo. Pagbabawyan tayo dagiti basbasol tayo, tapnad dapan nakaikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Apo Diyos ay langit.
Sigama kadagiti basbaso ilobo awaten kadahito iti kangatwa yang tangay siksikaw ako Jesu Kristo tinasangwa siksikati ako siksikay tinangatwa iti timpoy ang Espiritu Santo iti gloria ti Diyos sama. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, babaan ti papatay ken panagungar ti anak mo, imbuagay mo ti baro atulag, apaka ikapiyaan ti tao ken ka. Tignayam kad dagiti na kami, tapno agbiag kami akas mayan nurot iti pamati nga ipaduyak-yak mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Madamapay lang agsasauda Pedro ken Juan, kalpasan ti panakapaimbag ti pilay a lalaki, idi mapan kadakwada dagiti papadi, dagiti Saduceo, ken ti kapitan dagiti guardia ti templo. Napalalo ti rurudda, tay sursuro dagitoy nga apostoles, kadagiti tattao a nagungar ni Jesus, ket daytoy ti pamaneknek nga agungar to dagiti natay. Tiniliwda nga rod ida, ket agsipod tarumabiin, imbalod da ida, inggana iti sumaruno nga aldaw. Ngem adu tinamati kadagiti nakanggeg ti mensahe de Pedro ken Juan. Ag5,000 ti bilang dagiti lalaki. Kabigatan na, naguumong ijay Jerusalem dagiti agtuturay a Hudyo, dagiti panglakayen, ken dagiti mamestro iti linteg. Nakimiting da kadaanas akangatuan apadi, da Caifas, ken Juan, ni Alejandro, ken dadumapay akamkameng ti familia, iti kangatuan apadi. Pinatakder da Pedro ken Juan, iti saklang da sada sinaludsod. Anya apan nakabalin wenno anya anagan ti naramatyo, anagaramid iti daytoy, simmungbat ni Pedro asi pupunno iti Espiritu Santo. Appo ngagtuturay ken panglakayen, numausisa kami gapu itimbag, amay paay iti pilay ken ti panakapaimbag na. Rebengyo amin nga amwen, kastamet dagiti amin na tattao iti Israel, as itatakder ita, iti imatangyo, daytoy a tao apudno, anaimbaganen, babaen ti panakabalin tinagan ni Jesu Kristo, at taga Nazaret. Ngayon tayo ito, ngayon lansayo iti cross, ngayon pinagungar ti Diyos. Daytoy a Jesus, ti sarsaritaen daytoy apaset ti nasantuan asurat. Ti bato nga imbileng yu, da kayo ngagpatpatakder, nagbalin nga isu ti kangrunaan a bato. Isulaeng ti pakasarakan yu, iti panakaisalakan,
ta iti intero alubong, awan sabali anagan nga inted ti Diyos, kadagiti tattao a mabalin tayo a pakaisalakanan. Ti sao ti Apo. Ti bato nga imbeleng dagiti agipatpatakder, nagbalin akang runaan a bato. Agyaman kayo iti Apo, ta isu na imbag, tagnanayon ti dagbalbaliw nga ayat na. Kunangarod dagiti Israelita, agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat na. Kunangarod dagiti amin nga agbuteng iti Apo, agnanayon ti diagbalbaliw nga ayat na. Ti bato akaslaawan serserbina nga imbeleng dagiti agipatpatakder, nagbalin akang runaan a bato. Aramid daytoy ti Apo, anyan a nakaskas daaw ti imatang tayo. Daytoy ti nakaskas daaw nga aldaw, nga inkeddeng iti Apo, agragsak ken agragsak tayo. Nagitiyak. Nagbalin akang runaan na bato. O Apo, isalakan na kami, dawaten miken ka a parang ayan na kami, nagasat ti umay tinagan ti Apo, bendisyonan na kayo manipod iti balay na, ti Apo isu ti Diyos, ket inikan na tayo iti silaw. Ti Apo da kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Nagparangmanen a mismo ni Jesus kadagiti adalan na iti danaw ti Tiberias, kastoy ti panagparang na ummong da Simon Pedro, Tomas a mauawagan iti singin, Natanael at tagakana nga ili ijay Galilea, dagiti anak ni Zebedeo ken duapay nga adalan ni Jesus, kinuna ni Simon Pedro kadagiti kadwana innak agkalap, umay kami met kinunada kenkwana, napandangarod ket limmo ganda iti bilog, ngempolos nga awan tinaalada a nagpatnag, idilumlum ga ken ti init nagtakder ni Jesus iti igid ti danaw, ngem saan a nailasin dagiti adalan. Kinuna nga rod ni Jesus kadakwada, babbaro adda kadi nakalapan nyo, awan Apolos insong batda, kinuna na kadakwada iwayat yo ti ikatyo iti makannawan ti bilog, ket adda maalayo, inwayat da nga rod ti iket, ket saandan a maisang at gapo ti kaado ti naalada nga ikan, kinuna ti adalan a dinongdongo ni Jesus ken ni Pedro, iso daytoy ti Apo. Idinangag ni Simon Pedro nga iso ti Apo nagbado ta nakauksob idi ket ti mapwak iti danom. Ngem nagbati dagiti daddo mga adalan iti bilog amang isangsang at iti iket anapno iti ikan. Saan daunay nga adayo iti sangat agsangasot a metro laeng. Idi nakasangat dan nakita da sadyay ti dumardarang abiggang ken matuntuno nga ikan ken sumagmamano at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, mangyag kayo iti ikan akaalalayo. Napan ni Simon Pedro iti bilog, ket insang at na ti iket anapno ti dadakkel nga ikan. Sa nga gasot 50 ket 3 amin, ngemno pay ado unay ti ikan saan anabsang ti iket. Kinuna ni Jesus kadakwada, umay kayo mamigaten.
Awan kadagiti adalan tinakaitured ang nagsaludsod ken kuana iti kinasiasino na taammodan nga iso ti Apo. Iti kasta immasideg ni Jesus ket innala na ti tinapay ken ti ikan sana inted kadakwada. Daytoy ti maikatlo a panagparang ni Jesus kadagiti adalan na kalpasan ti pannakapagungar na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ni San Juan, ito'y ebanghelyo na nadlawyo, nagtitipon, kalpasan ti panagungar ni Apo Jesus, nagtitipon, daytoy event nga nakita da, anya dayjay. Nakita da, nga magmagna, nya, nagiigit ti danaw, ket lumlumgak ko na da, idi nakita da, iti sabali nga ebanghelista haampay nga anya naganan kasla ijay pay ni Apo Jesus nga nagparang kadakwadan nakita da nga magmag na ijay danom timpwak ijay danom kaday timot sa balimot ni San Juan nakita da met inayaban na agtuntuno ti ikan addan matuntuno ko na namet isu da agkalap kayo ta da maalayo iti makannawan iti sabali timpwak nakausob nalmos nagpaarayat ngam ni San Juan han nga imbaga dayjay iso nga adda man ang discrepancy ditoy nagtipon daytoy pan nakakita da ken ni Apo Jesus ti panangibaga nang agkalap dati adu ti nakalapan da ken di pa nagparang na nga nagungar idin ngam may sa ti ibagbaga na ditoy na aramid iso na di sabali nagtitipon nagnatidanom nakaala dati adu nga ikan. Sigon ken ni San Juan, daytoy ti maikatlo a panagparang. Maikatlo a panagparang kadagiti adalan. Detalyado dati imbaga ni San Juan, maikatlo a panagparang kadagiti adalan. Kadaytoyan tay kung kunatayo, idi pay laeng aldaw ti panagungar, nga ti kadadakkelan nga pamaneknek nga ni Apo Jesus nagungar, iso daytoy panagparparang na. Kanuman pay kas tatatapyas tagamin ni San Marcos, ebanghelista. Kano kitaan tayo ni San Marcos, may samot akadagiti nakapaneknek ta iso nga rod ti may sa kadagiti adalan. May samot nga nakapaneknek nga ni Kristo nagungar. Iso na ka nga nagtagtagari ni Marcos, haan unay nga aktibo ni Marcos kadlaki ni Pedro idi addapay la ni Apo Jesus ngam idi kuan ison tinagsursurat. Ison tinagsursurat kadagiti napaspasamak tadagitoy no lagipen tayo no malagip tayo ti panakaisurat ti ebanghelyon idi laengen linaglagip dan awan ti simursurot nga nagsursurat ken ni Apo Jesus idi nagungaren napanen sadala nagsurat sa gaysa linagip dan no anya dagiti inararamid na iso nga adda discrepancies adda handa pa nagpapada ngem no kunana nga nagnatidanom sa bali di presentation di maysa sa bali presentation di maysa kayat na nga sa uwan nagna iti danom dakdakkel nga pamaneknek nga nagna iti danom ken adu ti nakalapan da nga ikan ta nagduduma ti panangipresent da daya ti pintas na iti nagdudumaan ti panangipresent na ketat ta daytoy ti kang runaan na launay nga pampanunutan tayo kadagitoy nga aldaw iso daytoy panagungar na ibagak din namin san nga rabi jay dinaratan. Di panagungar, haan gamin nga daytay, no tayo, no haan tayo mari na ti panagungar, narigat ngamin nga agbalagi iti biyag tayo. Kasla ko maimay tayo laeng, rinambakan tayo ti panagungar, pan nakapabaro ti apoy, pan nakapabaro ti danom, nagal-alleluya tayo. No haan tayo nga maawatan di ka ipapanan ti panagungar, agawid tayo, the same di puso tayo, ngem hantay maiapply, kasla tayo la imay nagatendar iti pabuya. Nga imay tayo laang nagatendar iti pabuya, ti panagungar, nga haan tayo nga ammo nga i-apply, ijay biyag tayo, haan tayo pa'y mariri na nga pulos ti panagungar. Ti panagungar nga us-usto, di panagawid tayo, panagsubli tayo nga addaan tinamnama, addaan rag-o ni Santo Papa imbaga na ikarkararagan tayo pimusay nga Santo Papa uray narigat ti biag kunana masapol nga agragsak masapol nga adda di rag-o di puso tayo kadi di epekto ko madya inaramid tayo daya rinambakan tayo di panagungar agaw awid tayo nga napnuan tinamnama napnuan rag-o napnuan ragsak
Dahil ti epekto nahaan nga imay tayo laeng nagbuyan iti alleluyan, imay tayo pinabaro ti apoy ken kandelan, simbulot panagungar ni Apoy Susan, so ti silaw, rimwar iti silaw, kunatayon, nga pabaron ti danom nga mangdalos, mangbuyat ti basol ti lubungan, kinuhaan na rin nga mari na jepod no nga panagungar, iso da jay, agawid tayo, nga disim di jari na tayo. Ngam no mari na tayo ti panagungar, agawid tayo, kasla dagi adalan nga mapanji imaos, ure na kasipsip ngat nagsublidan apaya, nari na dagamin jay panagungaran. Nari na dan ti panagungar. Iso nga no kitaan tayo, ti biyag tayo, no amerisen tayo, sakbay ti kabayatan ti semana, panagtutuok ipapatay, narigat. Ngam idaddan panagungar, dapat tiri na tayo, agragrag o. Kakas di mo ilakan niya tayo. No ti problema tayo ka complain, dagiti discrepancies ti makikita tayo ka, dagiti awan, dagiti pagkurangan, ngam talaga ang napigsang agtrabaho ti kalaban. Napigsang agtrabaho at ti kalaban tayo. Iremedyo na nga dadaulan na tayo. Aramidin na amin nga ba nagtapno di jay, kayat tayo nga ragsak iti panagungar ka dadaulan na. Kuna tayo nga rod nga the devil is in the details, kuna na babatit laeng nga banba nagtapno maperdi na itimod tayo, di pamati tayo, di jay kariri na tayo, di jay wagas ti panagbiag tayo, babasit laeng nga banbanag no daduma iso di jay ti pangserkan na. Ngam nohantay nga aware jar aramiden tayo, nohantay nga nakasagana jar aramiden tayo, ti tendency na manag tayo. Tini tendency na manabtuog tayo. Kauwan ata no daduma no tao tayo mo ila nga nagadot panunutem, nabanbanog ka, dagiti hamo ekspektaren nga maaramid ko makaiso pay laeng dagiti la ko very basic kaiso pay laeng ti pakakuam agmuryot di panunot. Nag-impose ko nga rod tayo dadabas-basaag ngamin nga libro anya ko na anak anger is the weapon of the devil one kunana. Misery is its fruit kunana dayjay. Dabas-basa gabing nalpaskon. Dabas-basa nga libro. Kunudad duma iso ti mangikuan niya tayo. Durugan na tayo. Iremedyo na nga ibagsak na tayo. Ngam no adda panagungar ay kuno aware tayo, bumawi tayo. Agsubli tayo. Agungar tayo. Kaya siyempre no naragsak ka nga anak ti Diyos, naragsak ka iti pusom, iti panunot kinakam mo, na mabalbalin mo kaya ti makakita iti discrepancies wano madino daduma, ngam no iremedyo na ti panakaragreg mo. No makita nang agar-aramid kan tinasayatan, ikarkarigatam ti agbiag nga nalintegan, agtrabaho ti demonyo to destroy yo. Into no naala na kanhan na kang ikan ti problema, tapaya, kuko na kang aroden. Ngam na ikarkarigatam ti agbiag nga nasaya at agtrabaho tapno madadael na ka. Ngam di ti laglagipon tayo, nagsubli tayo ken kuana, no ikarigatan tayo lata iti mood tayo, iti kariri na tayo ni Kristo nga nagungar at dalat ragsak. Malasatan tayo tulatta, makabawi tayo tulatta. Naadu ati sulisog na. Salamat kanyak personally, it is disiplinak. Han nga 2 meals a day, day jalaang ang nga makuan. Awan ti rice, discipline nga rod, ti umuna nga rod nga discipline na at food intake. Awan pa'y ara ka na, dapat lang ang regalo magkanyak ti whiskey, diya ka mo no pangitidakto. Kaya diya ipadpadasan, ngam nagado ti solisog na, tapno dadaulan na, tapno agsubliak, ijay dati nga kadwayo nga managisupot, kadwayo nga mamunsyon, kadwayo nga Nadya nga ron, nagado ti sulisog na, no daduma ka, i-feeling na ka, maululaw ka, kuna nangahaan. Danom la data, kala ipadpadas tap no discipline, if you can control your appetite on food, kuna na dayja, you can also control your other appetites. Ta disiplina, padasin nga ron nga disiplinaan di bagi, tap no haan meten, kisayan mammet dayja para iti bagi, tap no iso na met. Kisayan mammet dayja para iti pakaigloriaan ti bagbagi, tapno iso na mammet ti maigloria ngam no padasem talaga agtrabaho ti kalaban. Ikarigatan na ka nga dadaulen.
Ikarigatan na ka nga virgin. Kano ag-aware tayo, iso da no day no agsipot tayo, no addalat ta di puso tayo, nga naynayunan tayo ti karkaradag, iso day kabailan tayo nga labanan. Ta nagpigsa ti trabaho ti demonyo. No amuna nga kaya mo ti agragsak para kay ni Apo Dios, agtrabaho para kay ni Apo Dios, iremedyo na nga dadaulen na ka. Ngam napinpintas to pala ang naragragsak to pala dejeri na no agbalay gitayo. Na may mayat to pala dejeri na no mga baktayo. Sa bagay ni Apo Jesus idinagungar isunan, idinalpasen natay nagungaran pinarmak na aminan. Uray niya nga bilag ti demonyo, uray niya nga bilag ti sipnget, uray niya nga bilag ti basol, dinalusan na aminan isungar nga tattao na tayo ni Kristo nga nagungar. So nga uri dati rupak ka, uri hanga maikari nga rupa tinagungan, ikarkarigatak ti umis-isan. Nariga lat tamot, ano na tamo rupa yo, makitkitak maalisan akmet, takas lamo Biyernes Santo pa mo lat rupa yo. Ito ngay, hindi ngay, nananaman tayo ka adda inner joy, adda ragsak yi kaunggan, no ammo tayo nga agbalbalay gi tayo. Nga nalabanan tayo manan ti basol tatang aldaw. Ag-examine tayo ti conscience tayo iti rabii, no naan tayo ti konsensya tayo iti rabii, kaasin Apo Diyos nakalasat tayo. Adda iner, adda man na naununag na ragsak. Adda mo atay ragsak nga temporary, anya diya nakapag-switik ka. Nakadadaal ka, kinikabsat mo, feeling mo nangabak ka. Limamang ka, timangsit ka, tinangsitan da ka ngam natangtangsit ka, takasla ka arabas, feeling mo nangabak ka ngam haan nga ragsak ti itid na guilt feeling to pay laeng. Ngam no ti pay feeling mo ka nangabak ka kinagan ni Apo so di adda dijay na adda inner joy. Di ragsak ti panagungar adda lat ta ijay puso tayo. Ala na mayat mo't nga iwaragawag ni Kristo nga nagungar iti biyag tayo. Na mayat mo nga iwaragawag nga ni Kristo ibibiyag tayo tay kunakon. Ni imay tayo la nagatendar, nagbuya, ijay celebration tayo kahantay rini na hantay nga inyawid, kasla tayo lang pa nagbuyad di plaza. Amo tayo no sino nangabak, nagkukontes da, nagmayat di salada, awa mo bunga na kanya tayo premyo la, no addaman premyo na, ngam nalpasen awanen, haan sa bali kumaa daytoy. Iawid mo kumaa, di epekto na iti panagbiag mo, iawawid mo kuma ni Kristo nga narigat nga aramiden, narigat nga ibiyag, ngam iso ti karit na ken iso ti rumbang, iso ti awis na kadatayaw. Di Diyos sa buhay Tuy daton mikit tawaten bidang Sabay matamay kari Amay daton di rabaw ti altar na Daytoy ati na may nga isa kumigil ka Awang pinayaw na Awang tinipos na Di amay kaniya may naton di madayaw Kapag Ayaw miken ka. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po atin na kumaday, tiya raton karagita imam. Ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamad a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ipaay mo kada kaasi ta aramidem iti uneg mi tinapaypayso apan nakiranod mi ti sakripisyo ti ipapatay ken panagungar ni Kristo. Iti kasta dagiti nailangitan at regagayan mi asaan ket adagiti naindagaan gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo.
Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karigat Podno una ya may karikat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo, ibunan nagmi Apo dagiti pakaidaydayawam, ngem nang runa una iti daytoy arabi apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi, tani Kristo ti podno a kordero a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong, babaan day di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi, ket babaan day di panagungar na insubli na ti biag kada kami. Anansa ta agrag o ti sangalubungan, iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparswan, ti langit ken dagat napnuday ti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatwan, madaydaya ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatwan. Pudno unay Apo biig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kinin ka panagungar, inakamin salakan sika, ti manubot ti sangalubong. Iti ngarod pa nangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anayusan. Laglagi pam dagiti obispo mi, dagiti amin nga papadi, ken amin nga naayat nga agserserbi iti simbaan mo. Laglagi pempay Apo ni Francisco a Santo Papa mi isa pimusay ditoy alubong, babaan day di panagbunyag na, nairanod ti papatay ni Kristo, mairanod kumamet iti panagungar ni Kristo. Laglagi pempay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Iraman tayo pay nga ikararagan ti kabsat tayo. Iti panagkasangay na itanga aldaw ni Evangeline Kabanting Duerte.
Dawatin mi apo ti paay mo kaasim kada kami aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti itadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kuma, ngadda kada kayo. Kasta kumamit Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa, kada tayo, kapya, kada kayo aming kapya. Cordero ti Diyos,
sulti sangalubungan itdem kadakam tika pia itdem ka. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, nanti may salaeng asa umo paimbagton ti kararo. Kumararag tayo. Aywanam kad Apo baban ti dagsardan nga ayat mo kadagiti insalakan mo tapno dagiti sinubbot ti anak mo iti panagtutuok na mairanod danto ang magipagragsak iti panagungar na gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kadagiti makimismisa ti inaldaw Apo addan tumod lang misa tayo nabigat malaksid dayjay misa ti kasar. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbag arabi tayo amin Apo.
lang.